nia ba servisu iha Singapura. Enkuantu Job Center, servisu hamutuk kompañia Kenneth Co Ltd iha Singapura. Bainhira kuandu Timor-Leste tama iha membru ASEAN, enkuantu liuhusi nia jestaun mós be halo akordu ho kompañia ida iha, ajénsia ida Singapura, Kenneth Co Ltd. Objetivu ida-ne'e ita atu loke kampu traballu ba timoroan. Agora, enkuantu hetan oportunidade ne'e, i to'o fin ohin, ami anunsia ba públiku katak timoroan na'in-rua, Kezia ho Lisandro, liuhusi prosesu ke naruk interview, i sira konsege pasa ba interview, entaun iha tempu badak nia laran sira atu bá servisu iha Singapura. Agora, sira bá servisu área saida? Iha Singapura sira servisu iha área ospitalidade, liuliu iha otelaria ho restaurante sira. Ho lei, tuir lei Singapura, katak kualkér estranjeiru atu bá servisu iha ne'ebá, primeiru nia tenke ser hetan kontratu ne'ebé ke legál husi Ministru Traballu Singapura. Segundu, nia tenke ser iha viza ne'ebé ke mai husi nasaun ne'ebé ke nia atu bá, husi Singapura, tenke ser iha working visa ne'ebé klaru. Terseiru, nia tenke ser kumpre regras, hanesan labele moras, inglés tenke ser di'ak. Ida ikusliu maka timoroan atu bá servisu iha Singapura, nia labele mai ho diploma, maibé tenke ser mai ho sertifikadu, hanesan fresh graduate. Maka foin bele iha direitu para bele tuir interview hodi bá servisu iha Singapura. Sira-nia kontratu iha hotu ona, tuir prosedimentu legais ne'ebé ke governu Singapura, ajénsia ne'ebá presiza iha hotu ona, dia 8, tiket buat hotu, dia 8 sira arranka. Agora, sira-nia saláriu hira por mês, komu tuir lei Singapura, tenke ser fulan 3, depois fulan 3 hotu haree sira-nia abilidade servisu, depois sira-nia vontade servisu, depois maka foin ajénsia liuhusi kompañia ne'e bele estende ba tinan 1, tinan 2, depende ba sira-nia performance durante iha be servisu iha kompañia ne'ebá. Sira-nia saláriu iha Singapura, tun liu maka 200 mil Singapore dollar, mas agora sira iha kuaze 3000, 3000 Singapore dollar, entaun mai ita-nia dolar kuaze 2600, 700. Entaun, objetivu ida-ne'e ne'e ita halo para atu eleva, atu hasa'e koñesimentu no kapasidade timoroan, ba aprende iha nasaun ne'ebé ke avansadu, i espera tinan 2, tinan 3 sira mai fali, hodi suporta ita-nia nasaun, bele hasa'e ekonomia, bainhira kuandu sira-nia koñesimentu di'ak. Ida-ne'e maka ami husi Encanto Group hato'o hela ba públiku, ba maluk sira. Espera katak oportunidade ne'e bele kontinua i kuandu ba oin ami ho ami-nia jestaun, ho ami-nia deputi, Señór Doutór Wong, ami sei kontinua interview tan timoroan hira ne'ebé ke iha skill, iha kona-ba ospitál sei tuir interview tan. Jadi, ha'u-nia liafuan mak ne'e, i parabéns ba sira na'in-rua, i parabéns ba ita hotu. Obrigadu barak. Oke, di'ak, prosesu joven sira atu bá servisu iha ne'ebá ne'e oinsá? No antes ne'e sira tuir formasaun iha ne'e ka ou ita oferese gratuita oportunidade ba iha joven sira atu bele bá servisu iha? Ha'u bele entrega ba ha'u-nia señór doutór, bele esplika ne'e klaramente para asuntu tékniku. Di'ak, obrigadu, boa tarde ba ita hotu. Atu informa katak Encanto hanesan instituisaun, empreza privada ida ne'ebé maka iha komitmentu atu dezenvolve ita-nia kapitál umanu Timor-Leste, liuliu husi ninia sistema de servisus, prinsipalmente iha business ecosystem. Ne'ebé primeiru sei hahú husi ita-nia estabelesimentu vocational education training. sentru treinamentu Encanto nian, ne'ebé mak prepara timoroan, bazeia ba ita-nia survey, hatudu katak timoroan barak ne'ebé remata sira-nia estudu iha ensinu superiór, liuliu iha área turizmu no ospitalidade nian, iha difikuldade para atu bele hetan servisu iha rai-laran no mós ba iha rai-li'ur. Entaun, liuhusi ne'e, Encanto loke oportunidade ba formasaun língua ingleza, sai hanesan instrumentu, kritériu prinsipál atu hetan servisu iha nivel internasionál. Segundu, Encanto mós haree katak depois de halo tiha formasaun ema sira-ne'e, ita loke Encanto Job Center. Ne'ebé mak Encanto fasilita ninia ema hirak ne'ebé tuir formasaun ou mai tuir selesaun iha ne'e para atu bele hetan oportunidade servisu iha rai-li'ur. I esperiénsia ne'ebé mak Encanto iha katak husi sira ne'ebé tuir formasaun, língua ingleza sai duni hanesan dezafiu boot ba sira. Maibé ita agradese tanba sira na'in hira ne'ebé maka mai tuir, na'in 26 mak mai aplika ba, maibé se foin mak sira na'in lima maka preenxe rekizitus. Liuliu inglés tenke ser intermediate. Entaun, husi ne'e Encanto, liuhusi Encanto Job Center, servisu hamutuk ho Kenneth Co and Co, halo ona selebrasaun akordu ida-ne'e. Polítika husi Singapura nian, nia fó oportunidade ba B2B, business to business ninia kooperasaun. Entaun, husi diskusaun ne'ebé halo, katak Singapura iha komitmentu ida para atu tulun timoroan sira halo capacity building ba human capital Timor nian, hodi prepara duni timoroan sira ba iha 2029 atu Timor-Leste sai hanesan uma-na'in ba iha ASEAN Summit. Entaun Timor-Leste preparadu liuhusi ne'e, ne'e husi setór privadu nia haree. I liuliu haree katak Singapura mós halo investimentu iha otél boot balu iha Timor, iha Dili. Entaun sira hakarak bele liuhusi ne'e hahú daudaun ona halo preparasaun ba timoroan sira iha área de turizmu ospitalidade. Ita agradese, tanba sira na'in rua agora daudaun ne'e, mesak estuda kona-ba turizmu no ospitalidade. I ita hein katak sira mai, bele hametin, reforsa Timor-Leste nia kapitál umanu iha área turizmu no ospitalidade. I prinsipalmente ba Encanto ninia business ne'ebé maka sei la'o daudaun, iha Encanto Business Incubator, inkubadór negósiu Encanto nian, ne'ebé maka ita iha Encanto Café, Encanto Bar, Encanto Restaurant, i depois neineik-neineik ba Encanto Hotel, ne'ebé maka sei iha dezenvolvimentu futuru. Ida-ne'e foin primeira vez ka? Antes ne'e halo ona, kona-ba haruka traballadór sira ba servisu rai-liur. Bom, tuir esperiénsia, Encanto iha 2021. 21, Encanto haruka ona timoroan sira ba servisu iha Dubai, ne'e? I depois iha Middle East. Ya. Ita, ya, ida-ne'e ba segundu oportunidade hanesan. Encanto, ya, 2021, ita konsege, wainhira Expo de Timor-Leste partisipa Expo Dubai. Ita hetan kanál ida oportunidade, ita konsege haruka timoroan ba servisu iha nasaun Middle East, hanesan Dubai, Kuwait, Sharjah, Qatar, Abu Dhabi. I depois ida-ne'e hanesan oportunidade ba segundu ba ami, entaun oportunidade tanba Singapura iha oferese oportunidade mai Timor-Leste agora. Iha 2026 to'o 2027, job ne'ebé ke sira oferese mai timoroan, hanesan hamutuk 300 pessoas, espera katak ita bele preenxe kritériu ne'e bele servisu iha Singapura. Oke, di'ak, no ida tan, oinsá mak ita atu kontrola traballadór sira ne'ebé mak sei bá servisu iha ne'ebá, atu labele sai vítima ba esploitasaun ka hetan tráfiku umanu iha ne'ebá. Agora, oinsá mak ita bele, ne'e ha'u sente pergunta ne'e pertinente, i ne'e importante dala ida tanba liuhusi akordu ne'ebé ke ami halo ho ajénsia, katak ajénsia kuandu bainhira sira iha ona iha servisu fali iha ona nasaun ne'ebé ke sira destina ba, ajénsia ida-ne'ebá, ajénsia ne'ebé ke halo rekrutamentu ne'ebá, sei toma toma konta, hanesan toma responsabilidade. No mós ita-nia embaixadór iha ne'ebá. Verbalmente, ami sei hato'o ba ami-nia embaixada, no mós iha ne'e, SEFOPE, ami iha prepara karta hotu ona para aban ami sei informa ba, ya, ofisialmente sei informa ba SEFOPE, liuhusi Diresaun Jerál do Estranjeiru, Traballu Estranjeiru, ami sei informa, no mós karta ofisiál ida ami sei hato'o ba iha Ministru Negósiu Estranjeiru, atu sira bele hapara katak timoroan, por ezemplu, se keixa mai husi ne'ebé, depois atu bá servisu iha ne'ebá, iha kompañia ne'ebé sira hatene, hodi nune'e sira bele. Bainhira akontese buat ruma, ita tenke bele informa ba ita-nia embaixada ne'ebé ke ita iha ne'ebá. Tanba esperiénsia hanesan iha Austrália, iha Koreia, ita lubuk, hetan esperiénsia lubuk ida, barak maka dala ruma ladún komprende sistema. Maibé, ha'u fiar katak sira na'in-rua, iha futuru tanba sira la'ós ema hanesan diploma, mais remata eskola iha sekundáriu, maibé sira kategoria hanesan akademista, sira iha vizaun, entaun sira komprende saida maka halo di'ak ba nasaun, sira sei halo ida-ne'e. Entaun, quer dizer que esforsu Encanto nia parte liu Singapura ou Timor-Leste nian liu hotu, sei garante sei la akontese tan kazu hanesan iha tinan kotuk ne'ebé iha 2021 hanesan ba, Encanto rasik haruka traballadór ba iha Dubai, iha ne'ebá kan kazu barak ke publika média sosiál katak ne'ebá kazu oin. Entaun ida-ne'e sei garante katak sei la akontese ba. Ita sei la garante tanba ha'u fiar katak durante Encanto haruka ema ba iha kuaze besik 200, ba Middle East ita la iha problema sira. Tanba Middle East ou Singapura kuaze besik sira-nia lei traballu hanesan de'it, sira konsidera ne'e maka B2B. Tanba saida maka ita, Singapura bele simu timoroan tanba ita sai ona membru ASEAN, entaun ho bazeia ida-ne'e maka ita, sira husu ita. Ho liuhusi dalan B2B, negósiu ba negósiu, business to business. Agora, problema sira-ne'e importante be ita labele halo be ilegál be, saida, ita haruka ema ba ho sein dokumentus ne'ebé ke klaru, sein iha legalidade. Ne'e mak problema ne'e iha ne'e. Maibé, durante Encanto halo rekrutamentu sira-ne'e, buat legalmente, bainhira kuandu ba Dubai, ba sira, ita la iha problema. La hatene problema ne'ebé ke akontese, ita la hatene tanba ne'e la'ós Encanto ninia be problema. Mas ha'u fiar ke ema na'in hira, timoroan hira mak ita haruka ba iha Middle East, to'o agora balu sei kontinua servisu, balu mai ne'e, balu bá ona Inglaterra, balu bá ona Portugal. Signifika traballadór na'in-rua ne'ebé mak sei arranka ne'e, sira rua husi G2G or husi ajénsia ba ajénsia? Sira rua ne'e ba bolu B2B, ajénsia ba ajénsia. Ya, jadi, ajénsia hanesan Encanto Holding, hanesan be iha ground, ida-ne'e mak ne'ebé buka ema, interview ema, prepara ema rekursu para hodi interview. Agora, prosesu atu be interview atu ne'e, orsida be diretamente husu sira na'in-rua, ne'e sira bele esplika. Maibé, pergunta ohin hanesan ohin, ita, ha'u fiar ke sei la akontese problema hanesan ba hanesan tráfiku, ba sira-ne'e, ne'e la'ós ita. Ita hakarak governu loke dalan, politikamente governu loke dalan, ita hakarak hatuur buat ne'ebé ke governu hakarak tuir lei ne'ebé ke iha. Karik kona-ba kritéria rekrutamentu nian, ita sei halai liu ba iha lisensiadu iha área turizmu ospitalidade ka, tanba ita haree katak estudante barak maka graduadu iha área seluk, maibé sira envolve an iha kursu ospitalidade, maibé sira hetan oportunidade. Sin, loloos ita-nia kolaborasaun ne'e fokus liu ba iha área ospitalidade, maibé depende ba ida-idak nia esperiénsia. Importante ke ema ne'e iha lisensiatura. Depois maka ó gaña esperiénsia oioin, depois ita bele konsidera para bele tuir be, por exemplo, ó entrevista. Maibé ke se la'ós iha área ospitalidade, maibé nia lisensiatura, maibé nia iha esperiénsia, entaun nia direitu, inglés ne'ebé ke, kapasidade inglés ne'ebé ke, nia direitu para bele tuir. Ya, antes ne'e ita fó sai katak iha traballadór na'in-haat sei bá servisu iha Singapura, maibé ita haree katak ne'e na'in-rua de'it. Tanba Bainhira kuandu ami halo be screening ba sira, na'in-rua la'ós lisensiatura, diploma de'it. Entaun, automatikamente governu Singapura labele, tuir lei mak labele simu. Tanba Singapura hakarak simu ema ne'ebé ke iha lisensiatura. Entaun na'in-rua ne'e ami kansela fila fali. Tanba la tuir standar, regulamentu ne'ebé ke Singapura. Entaun, husu fali be traballadór. Di'ak, hanesan traballadór ida, ita hetan oportunidade karik ita-boot nia sentimentu. Di'ak, hanesan, di'ak, em primeiru, sente kontente no sente orgullu tebes, sai hanesan traballadór timoroan ne'ebé mak primeiru ba servisu iha Singapura, hanesan ita hatene, Singapura ne'e foin primeira vez loke vaga servisu mai iha Timor-Leste. Hanesan ha'u kolega Rosandrio, sai hanesan mane primeiru, feto primeiru, no fiar katak bele lori Timor nian, image Timor nian ne'ebé mak di'ak, lori naran Timor nian ne'ebé mak di'ak, hodi bá hatudu iha ne'ebá, tanba iha ne'ebá la'ós Timor de'it, maibé hanesan seluk mós iha hotu fatin ne'ebé mak, kompañia ne'ebé mak ami servisu. Karik ita-boot nia esforsu durante fulan tolu iha ne'ebá, saida mak ita-boot sira hakarak halo ne'ebá, i depois ita-boot sira garante ita-boot sira nia mentalidade kona-ba servisu ne'e mak atu nune'e ita bele fila mai, bele kria fali kampu de traballu. Sin. Ha'u fiar katak fulan tolu iha ne'ebá, ha'u sei foti esperiénsia. Esperiénsia, ha'u sei hatudu ha'u-nia skill, ha'u-nia abilidade ne'ebé mak durante ne'e ha'u aprende, ha'u hetan bacharelatu ona. Ha'u sei hatudu ha'u-nia skill ne'ebé mak di'ak durante fulan tolu nia laran. Atu nune'e ha'u bele ajuda, atu nune'e ha'u bele ajuda no loke dalan ba timoroan sira seluk. Hanesan ita hatene, ne'e primeira vez ba hanesan loke hanesan image ka ne'e, hanesan ami rua mak karan. Hakarak ikus liu ba diretór, liuliu ba ikus liu atu hetan kolega na'in-rua, mais ou menus, kolega na'in-rua ne'e tuir formasaun husi Encanto rasik ka, ou ita loke vaga ruma ba públiku, foin de'it kolega sira kandidata an, ikus mai ita hetan nia rezultadu na'in-rua atu haruka ba iha Singapura. Ya, sin, sira tuir be mai iha ne'e tuir placement test, ita placement test ne'e para ita atu hatene sira-nia be level be inglés ne'e to'o iha ne'ebé. Depois sira-nia inglés ne'e ita hatene hotu, depois maka ita fó formasaun ba sira, hanesan fó induction ba sira, oinsá para bele bá servisu Singapura, depois maka sira dokumentus ita manda ba iha Singapura agora. Bainhira kuandu selesaun ne'e liu hotu, Singapura simu, ajénsia ne'ebá simu, ajénsia ne'ebá para hein determina tempu para atu tuir entrevista. Entrevista ba kandidatu. Depois, bazeia ba sira-nia skill ou sira-nia be dokumentus, esperiénsia sira-ne'e, depois iha interview, depois maka sira koloka balu ba hotelaria, balu ba iha restaurante. Ita espera katak Timor bele tama ASEAN, liuliu Singapura, nasaun ida ke avansadu tebetebes, bele aprende buat ruma foun, liuliu ba be, misalnya karakter, depois be dixiplina servisu, dixiplina tempu, oinsá para bele uza tempu no di'ak, hodi nune'e fulan tolu, sira idade sei ki'ik hotu, fulan tolu hotu, depois kontinua tan, depois tinan ida tinan rua sira bele mai para be atu dezenvolve. Hanesan ohin doutór Wang hatete katak kapitál umanu ba Timor-Leste ne'e tinan 15 ne'e importante la halimar. Mais ou menus sira tuir formasaun durante. Ya. Iha prosesu ne'e ita hahú ho avizu publikamente, ita tau iha Encanto nia homepage. Homepage. E depois disso, kritériu mak ne'e, ne'e tenke ser tama via aplikasaun, halo short video ba 1 minutu, e depois disso, haruka mai, sei halo selesaun ba sira-nia dokumentu sira tomak. Depois de haree sira-nia dokumentu sira-ne'e hotu, ita haree katak nia preenxe duni, tanba nia introdús nia an rasik, ne'e? I para além de ne'e, ita mós haruka sira ne'ebé maka preenxidu sira-nia CV di'ak, ita halo placement test, hanesan ohin CEO hatete. Depois de halo placement test, iha ekipa tékniku da língua nian, halo hotu tiha, maka foin ita haruka sira-nia CV ho vídeo ba iha kompañia Kenneth and Co atu hala'o. Por ezemplu, ita-nia irmaun Rosandro, nia servisu iha Inglaterra, i mai husi Inglaterra, i depois nia apply ba ne'e. Ya. Maibé, mezmu asin, Kezia remata husi DIT. DIT, Rosandro remata husi Portugal, Universidade do Algarve. Entaun, ita hein katak, ida be hanesan selesaun ida ke ohin ha'u dehan katak ema na'in 10 resin, ita foin hili na'in rua. Entaun, selesaun ida ke rigorozu tebes, ema sira halo entrevista no loos, sira baixa no ne'e, bem rigorozu, i la iha koñese malu, la iha família, i hein katak ho esforsu ne'ebé maka Encanto halo, servisu hamutuk ho governu, ita tulun governu para atu bele diversifika ita-nia kampu de traballu, i ha'u fiar katak ho internship fulan 3, sei loke espasu para atu bele ba iha estensaun kontratu ba tempu nafatin. Ona ida-ne'e maka total. Ya, ba ami fiar katak saláriu Singapura la boot liu, la ki'ik liu. I ha'u sente ho skill ne'ebé ke sira iha, sira bele prende buat barak kan, baru hodi suporta ita-nia nasaun iha futuru. Mas misi ne'e maka ami hato'o obrigadu barak. Rosandro, you wanna say something? Em primeiro lugar, ha'u hato'o ha'u-nia agradesimentu ba doutór Von ho señór Mónico ba oportunidade ne'ebé fó ba ami, tanba atu hetan oportunidade hanesan ne'e, atu sai hanesan timoroan ne'ebé sei bá servisu iha Singapura, loke dalan husi traballadór timoroan sira ba Singapura, oportunidade ida boot tebes. Ami sei, ami na'in-rua sei esforsa, sei halo, dedika ami-nia dedikasaun tomak ba servisu, atu nune'e ita bele loke dalan ba ita-nia maluk timoroan sira barak liután ba.